Dari Allah juga ada perintah, wadkur rabbaka fi nafsik, ingatlah Tuhanmu dalam kalbumu, dalam jiwamu. Fi nafsik tadarru'an wa khifatan wa duna jahri minal qaul. Jadi manusia diharuskan kalbunya tidak boleh lupa kepada Allah. Dari Allah dilimpahkan kepada malak Jibril, malak itu tong malaikat jembutna. Kemudian geus manggeus we. Nama ulama galalede di Jawa Barat ke mulai ngomongna teh sok. Jadi malak Jibril tadi. Malah ya kiai gede di kota Sukabumi ngaji kebenaran ayah anak dirinya, cek beliau malak Jibril. Kenapa saya nyebut malak? Saya takut disalahkan oleh Pak Kiai Jajan. Jadi baheula ge hampir kabeh malaikat wae nyebut. Keliru, malaikat itu banyak. Kalau malak satu, kalau dua malakan. Malakun, malakani, malaikat. Itu jelema ngabring sorangan. Nya sari teh salah bener teh ngomong sarua we jeung mana nyebut malaikat Jibril teh sarua jeung nyebut Jibril hiji disebut ngabring. Mana wanu yang serikeun atuh ngadenge teh ngartieun lah. Saya sorangan nu sari teh. Ilmu tah beus mahale wae. Pantes coba batur anak profesor ge dararatang, anak doktor dararatang. Bapak mana ge doktor kuda kolok kana kotor. Kasinggung ya, kasinggung kudu kasinggung, tepuk kasinggung tepuk perasaan mana ngan kasinggung lah punung, kasinggung lah make bahasa Jerman wae ngomong na ya baik. Ya, jadi Allah memerintahkan manusia tidak boleh lupa kepada Allah. Kapan ya Allah kami harus ingat kepadamu? Selama kamu hidup. Ker hees ker bentak ge teu meunang poho ripuh tah atuh abot Gusti mun bade ge mun keur bentak abdi kudu ingat ai keur sare kumaha ingat tuh nya hayo bisa teh ngajawab tanyakeun tuh kana nyahoan mun lain lagi syukur dalam mencetaknya Umar kumaha ngomong. Bayangkan kalau tidak ketemu ilmunya. Wadkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa duna jahri minal qaul. Ayat lain mengatakan fadhkurullaha dzikran katsira. Ayat lain mengatakan wala takunu kalladzina nasullah. Kamu tidak boleh seperti orang yang lupa, tidak boleh lupa sedetik pun kepada Allah. Sedangkan keur hees sabaraha jam ngalanggar aturan doraka tah sebab heesna poho ka Allah, maka obatnya adalah sebelum tidur kamu terus berzikir, maka tidurnya pun dinilai zikir. Tuh nya kapangi ilmuna sok ge pahareup-hareup di akhirat geura maneh ku Allah langsung dinilai kosong tah sakitu poe tah kosong eueusian tah ceuk maneh adeuna apa panghijung si uwa aing beratu ayeuna mah moal patingan nuhunkeun ayeuna mah ge di ditu geura. Edek mah saya nu kana nerakana cek ada dieu lebok sia cuy. Geus. Oh, tundukkan kepala ke sebelah kiri. Tundukkan kepala ke sebelah kiri. Walaupun yang sudah, kalau sudah ditalkin sekarang talkin lagi, jangan disebut ngecas kurang enak walaupun benar. Nurun ala nur gitu. Naon cenah? Cahaya di atas cahaya, sudah punya cahaya ditambah lagi cahayanya. Saya yang mengistilahkan itu. Berarti mengecas wae nyebutna. Pejamkan mata sepenuhnya, rapatkan bibir, lipatkan lidah ke atas sedikit, rapatkan gigi, tundukkan kepala ke sebelah kiri, rapatkan dagu ke dada sebelah kiri, bidik dua jari di bawah susu kiri, bukan porno. Yang dimaksud adalah jantung. Jantung berdenyut tiada henti selama hidup. Sekali denyut jantung itu harganya miliaran. Kalau Anda bisa membuat jantung Anda berdenyut, kenapa mati? Kenapa orang yang kamu cintai mati? Kenapa orang yang kamu sayangi mati? Karena kita tidak bisa membuat denyut jantung. Jadi denyut jantung miliaran harganya. Gunakanlah ibadah kepada Allah dengan cara mengingat Allah. Kudu sholat salilana ribu,
maca Quran salilana ripuh, dzikir jahar terus menerus. Repot juga, kita perlu komunikasi dengan orang, perlu dagang, perlu tani, perlu ngurus jabatan dan lain-lain. Ada ilmunya ya ini. Allah di jantung, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, dak plek dak plek dak plek dak plek. Jantung teh gitu dak plek dak plek. Saya diperiksa di Harapan Kita, saya lihat kerja jantung saya di USG bolak-balik, nyurucut panon kuning Gusti. Denyut jantung bukan hanya sebatas dipompa oleh angin, tapi terkait dengan putaran bintang. Satu orang manusia terkait dengan 1000 juta bintang, 1 miliar bintang yang berputar ke kiri terus. Tak jantung aina di belah kenca, plek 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 plek. Entah hurui. Bintang-bintang bukan bintang kecil di langit yang biru, itu lagu TK itu anak-anak TK. Geus kolot, geus dewasa masih kena bintang kecil di langit yang biru. Bukan bintang kecil, bintang besar dilihat dari jauh kelihatannya kecil, makhluk Allah, mesin Allah untuk hidup manusia. Bisa ngomong, bisa bentah, bisa mendengar, bisa bicara, bisa bergerak. Itu terkait dengan mesin bintang-bintang. Wan najmi idza hawa la uqsimu bimawaqi'in nujum. Ieu mah maham Qur'an. Allahu Allah, Allahu Allah. Semua planet bergeser ke kiri, tidak ada yang ke kanan. Sama dengan manusia lahir dari perut ibu, dia spiral ke kiri. Sama dengan orang tawaf sekarang di Mekah sedang tawaf berputar ke kiri. Namun orang bareng wilayah kiri, orang di OSI sama dengan kita ikut tawaf di sana. Allahu Allah secara prinsip. Lain berarti itu kudu ngilu tawaf ka ditu engke mun aya duitna. Allahu Allah, Allahu Allah. Apa manfaatnya zikir? Antara lain, saat ini manusia di dunia sedang stres, sedang tegang, bahkan depresi. Di Amerika banyak orang yang menjatuhkan diri dari jembatan tinggi untuk bunuh diri padahal mereka sarjana. Di Jepang, di mana-mana, di Indonesia termasuk. Ada apa orang setegang ini? Karena berat menghadapi kehidupan. Ada orang bakar diri, ada orang gantung diri karena berat menghadapi kehidupan. Jangankan untuk kepentingan menyekolahkan anak ke tingkat tinggi, untuk makan aja sulit. Pagi sore bingung besok makan apa, besok makan atau tidak, bagaimana biaya anak sekolah, bagaimana perumahan, bagaimana kendaraan. Pertanyaan numpuk di otak. Allah sudah memberikan jalan. La in syakartum la azidannakum. Syukuri yang ada. Silakan berupaya mencari yang belum ada, tapi syukuri yang ada. Banyak orang menggerutu karena merasa belum punya uang banyak, rumah bagus, mobil mewah, tanah luas, pangkat tinggi. Padahal mata dengan melihatnya berapa miliar harganya, telinga dengan mendengarnya, hidung dengan penciumannya, lidah dengan rasanya. Allah, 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 Allah. Ya malain kesenian ucuh, ya mah hakikat bager, ya mah ilmu musalsalah. Lain kegiatan renungan suci kos di pramuka, sekadar lelewehan lah. Saya tidak merendahkan, saya orang pramuka, Pak. Tapi ini hakikat yang dilakukan oleh Rasulullah kepada para sahabat di bawah zikir. Allah, Allah. Anda sedang kontak, berkomunikasi dengan Allah. Terima kasih ya Allah, saya diberi mata berapa miliar harganya ya Rabbi. Mata dengan melihatnya, hidung dengan penciumannya, lidah dengan rasanya, matahari menyinari setiap hari. Berapa miliar kalau kita menyewanya? Lampu segede gitu, berapa miliar pun nyewa. Berang puting warorona. Yang disebutkan siang bukan tidak ada matahari, terhalang oleh bumi. Karena buminya berputar. Kalau kita panas terus, kita bisa meleleh. Dingin terus, kita bisa beku. Karena itu diatur oleh Allah, diputar ku Allah. Ya bumi muter ku Allah ujuk. Wan nahari idza tajalla. Dipakai sumpah ku Allah, wal laili idza yaghsha.
malam dan siang dipakai sumpah, kunaon dipakai sumpah, sebab nu bisa ngan aing nu bisa sia teh nyaho hargana, berang dipakai teu ecrek, penting dipakai teu bener. Allah, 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 terima kasih ya Allah. Sering-sering mengungkap nikmat dari Allah kepada Allah. Wa amma bi nikmati rabbika hadis, wa ngarasakeun bager, saya merasakan. Anda ketemu saya tahun 80, maka Anda ketemu dengan muallim jajan, muallim sangsara di Sukabumi daang sore henteu isuk baju hijau esot mandi. Jangankan menjamu orang ribuan seperti begini, makan sendiri saja saya sulit. Umi harus menjadi pedagang bubur, Umi harus bikin besek untuk dijual, saya cari makan. Maka saya mengamalkan ini dengan sholawat, dengan Quran, dengan zikir. Nuhun yang sudah diberikan oleh Allah dinuhunkan ke Allah, maka tenanglah kita, hilanglah tegang, hilanglah stres. Yang muncul adalah senyum. Kita bekerja, berangkat ke kebun, atau menjadi pemulung, atau menjadi tukang cuci, atau menjadi kuli, jadi apapun, nikmati, senyum. Karena kalau itu tidak dinikmati, muncul serakah. Muncul serakah, itulah yang menjadi korupsi, yang menjadi mengambil barang orang, curanmor dan lain sebagainya. Tak iya ucu ilmu na iya adalah dihantam ke celina ku pidato, ai pidato na seserian mungkul cacalabakan amak-amakan ngajihan batur ngagoreng batur na naon. Allah, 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 Allah maha dekat. Nah, kalau Anda mengatakan dia di atas sana, jangan terlalu masuk dalam kalbu, itu basa-basi. Dia di atas sana artinya, maksudnya Allah maha tinggi, bukan Allah di atas. Depan, belakang, kanan, kiri, luar, dalam, kita dicakup oleh Allah. Allah lebih dekat daripada otot leher kita sendiri. Allah lebih dekat daripada mata kita sendiri. Anda mengatakan tidak begitu, murtadlah Anda, lepas iman Anda. Karena Allah sudah secara tekstual menyatakan bahwa manusia sangat dekat dengan Allah, semua makhluk sangat dekat dengan Allah. Allah maha pengasih, maha penyayang, Allah maha pengampun. Deketan Allah kusorangan, tong hayo he ngagi dekat dukun. Aya keperluan yang tadi doakeun ka batur rek kosongan teu bisa. Silakan minta doa sama orang lain, sekedar doa tambahan. Orang lain juga mendoakan karena duit. Nges abring-abringan kalau ditutup raruguh, muli jimat, muli segala rupa. Saya tidak anti, jangan tersinggung Anda yang profesinya begitu. Ikhlas, ikhlas. Allahu Allah, Allahu Allah. Azimat ada dalam ilmu Islam, tapi menyampaikannya harus dengan keikhlasan. Kenapa azimah jadi kurang barokah? Karena orang bikin azimahnya juga karena uang. Aya kitabna si uang ge boga, geus ngalah tamat sih. Ieu heula ieu jelema cenah takwa heula, ieu mah cenah takwa. Budak-budak buah cau tangkalna teu diurus, hasilna cacauan. Urus tangkal cau buah mah bidi sorangan, urus terus takwa. Kiai Haji Wahid Hasyim sebagai salah seorang penyusun Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45 menetapkan bahwa pertama adalah ketuhanan yang Maha Esa. Menjelang mengerti kabeh kuduna ngabring ke ahli tarekat bager yang jadi insan Pancasilais tapi ngajauhan ahli ruhaninya, ngajauhan ahli ketuhanan rek di mana. Da kudu ngolah ku sorangan ulah diolah batur hirup. Allah, Allah, Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Malak Jibril akan datang mencabut nyawa kita, silakan ya Allah, siang ataupun malam, masih muda atau sudah tua, sedang miskin atau nanti sudah kaya, silakan ya Allah, kami tidak akan mempertahankannya karena ini milikmu, hakmu. Adapun kami memohon panjang umur itu karena diperintahkan berdoa. Yang kami pikirkan bukan soal kapan kami mati, yang kami pikirkan roh keluar dari badan akan bergabung dengan siapa. Kami takut roh kami digabungkan dengan Fir'aun, roh kami digabungkan dengan Namrud, roh kami digabungkan dengan Abu Jahal, Abu Lahab. Kami ingin bersama kekasihmu Rasulullah Sayyidina Muhammad.
Dan kami tahu bagaimanapun kami ingin bergabung dengan beliau, tapi kami di sini waktu hidup tidak mau bergabung dengan ajaran beliau, maka kami tidak akan bergabung dengan beliau. Kami ingin mampu berjuang untuk menjadi manusia yang itba, mengikuti jejak beliau. Allah, Allah, Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Al-Fatihah. Amin ya Rabbal. Mau bertanya bukan untuk sombong, ayah manfaatnya. Kita hidup jadi capek ketika kita hanya merengek, merintih menghadapi kehidupan. Capek. Dengan zikir, ala bidzikrillahi tatmainnul. Hanya pembahasan zikir di Indonesia, di Sukabumi banyak dibahas bukan oleh ahli zikir. Di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Thailand, di Filipina, kebanyakan menganggap zikir adalah baca-bacaan. Rujuklah kepada Azkar An-Nawawi, kitab Azkar An-Nawawi, kitab yang menjelaskan zikir-zikir yang disusun oleh seorang alim besar, seorang mujtahid fatwa di dalam fikih, yaitu Imam Nawawi. Bukan Syekh Nawawi, Imam Nawawi, beda dengan Syekh Nawawi. Syekh Nawawi alim besar, tapi tidak setingkat dengan Imam Nawawi. Sebenarnya bukan Nawawi itu bukan nama, tapi nama daerah. Orang Nawa maka dia Nawawiyun, orang Jawa Jawiyun. Ya, mahwa dzikru, apa itu zikir? Zikir adalah segala aktivitas seorang manusia yang menuju ridho Allah. Itu apa namanya? Jadi kullu syai'in yuwassilu liridho illahi bahwa grahe. Di Sukabumi loba ahli zikir banyak, karena sudah bertarekat belum bertarekat itu bisa disebut ahli zikir. Orang ini belum bertarekat tapi dia suka sholat zikir. Dia suka infak, suka sedekah, zikir. Dia suka tolong menolong, zikir. Menghormati orang tua, zikir. Menghormati guru, zikir. Sayang anak, zikir. Gerak moal boga musuh mana? Gua 22 tahun hikmat di Suryalai di tahun 80, ayeuna geus 2013 23 tahun. Alhamdulillah can pernah boga musuh. Sebab menerangkeun zikir tara ngagul-ngagul dikir sorangan, ngajejeleh batur, nganggap batur tara zikir kade. Karena itu saya oleh banyak orang dijuluki medium. Aya nyebut katalisator, pemersatu. Kemarin acara di sini tadi ngajeblakeun nih. Sebab saya tahu di Sukabumi banyak kelompok-kelompok kekuatan dakwah, kekuatan pembinaan umat, tapi tidak kena hiji. NU, guru NU, Muhammadiyah, Persis, Tabligh, tarekat, tidak kena hiji. Kita kumpulkan ijtima. Ayo main bola tong sorangan ya, capek kudu 11 orang operan genah bola ke sisi ayah halap, ke kenja ayah halap kiri, ke tengah ayah gelandang, oper ke hareup ayah striker kanan kiri. Tuh bola kana gawang tewak ku kiper, hayang rame pasang tukang surak di sisi genah ya. Hayu orang babarengan sarare geus. Bagaimanapun Al-Quran sudah menyatakan kullu hizbin bima ladaihim parihun. Salah satu penyebab Islam jadi lemah di muka bumi adalah karena kelompok-kelompok merasa bangga dengan kemampuannya masing-masing. Saya sudah katakan kemarin, contohnya lidi kalau satu ya, diantara manfaatnya tusuk sate, tusuk cilok, jugil cohil, nyepet budak paling ada. Tapi kalau di depan ada sampah 1 ton, bisakah dengan 1 lidi?
Jangankan 1 ton, 10 kilo aja nggak bisa. Tetapi lidi 100, 200, 300 lidi diikat, jadilah dia sapu yang mampu membersihkan. Wahai kelompok-kelompok di Sukabumi, di Jawa Barat, di Indonesia, bersatulah. Beda-beda sedikit nggak apa-apa. Sepak bola pun nggak harus sama kumis, nggak harus sama badannya. Gonjales jangkung gede beri bule, si Okto letik beri hidung, rek ngoper untuk kia bule terus mau ngoper kadinya beda. Kata si Gonjales tersep sih lemet awakna. Mau tulus main bola gitu. Di orang terlalu mementingkan gitu. Oh, itu saikhwan, itu saikhwan. Tahu imah-imah ikhwan aja kan, imah-imah lain. Itu bahasa apa itu? Kalau mau ditambah, ini ikhwan torikot dengan kita, yang ini ikhwan sesama Islam gitu ngomong. Tapi eta mah lain Islam aja kan, ikhwan sesama bangsa Indonesia. Ketemu orang bule bari kafir, ikhwan sesama manusia. Mantap disebutkan ukhuwah Islamiyah, persaudaraan sesama muslim. Beda golongan kan baik. Si imam kunut, si imam henteu geus tong gandeng. Teresep si eta jadi imam, maneh atuh jadi imam. Eta batur mungun ngamakmum ka urang, maneh jadi makmum. Imamna teu kunut, itu ruku, maneh ngangkat tangan heula sabedeum. Pan ketinggalan, antepan heulaan, berik di sujud kedua gancakeun nepi. Enten. Pikirnya pikir macet sih suka bunga kacampuran di jen kerajaan yang mau pikir mah fleksibel Pak. Ternyata imam kunut sedang orang tara naon hesena tinggal cicing tong amin geuning ngebadu deh. Banyak saudara kira yang tidak suka qobliyah Jum'ah salat betul narangtung mana cicing kan baik memaneh ini tong jadi riweuh ku soal perbedaan. Saya bikin statement untuk Sukabumi dan sangat disanjung oleh Pak Gubernur, bersatu dalam akidah, toleransi dalam khilafiyah, berjamaah dalam ibadah. Sukabumi nu boga cu mentak anak ngaberebet ki menang wae penghargaan sama tong sirik manehnya boga sabaraha penghargaan ti gubernur jannya kena berarti maneh can pati hargaan. Sorry ya, sok tegina ngomong anak mah. Arah teh somong hirup. Aya tuh cu. Bersatu dalam akidah. Istilah Pak Haji Dudung mah, marobuka siapa Tuhanmu? Allah. Tuhan Allah keneh mah tuh dulur euy. Wa man nabiyuka takunaon jeung Ahmadiyah urang jadi beda. Man nabiyuka jadi rada beda. Kuduna man nabiyuka Nabi Muhammad eta Mirja Gulam tah hampura we jeung eta mah wawuh mah wawuh kitu da dulur keneh sanagara ngan sabenerna mah teu saagama. Kalau majelis ulama sudah menentukan bukan muslim, bukan muslim. Wa ma kiblatuka, apa kiblatmu? Ka'bah, kecuali lamun Ka'bahna geus pindah ka Tokyo mesti mah teu bisa nyambung jeung eta mah dina bab agama. Ari Ka'bahna eta keneh mah tong jadi riweuh tuhnya eta teh ajengan kumaha geuning pemikiran dia apa dina tambah akur jeung batur-batur tapi ulah sanajan jeung sejen sebab tunggal turunan ti maneh mah dibaca kaidah persatuan tapi hirup mung bersatu boro-boro jeung nu beda golongan di lingkungan sorangan masih kena resep pasea. Resep pasea teh tina perebutan kekuasaan. Lamun jelema na otakna nu hayangna kekuasaan susah diomikeun apa? Susah diomikeun. Baik, alhamdulillah. Begitunya. Di dalam berislam kita sudah diberi prem oleh Allah. Tidak bosan saya sampaikan tentang ini sebab ini kata kunci. Seperti halnya salirat teu bosan ngadaang sangu mun aya ngomong Kang teu bosan saya sabaraha poe ngadaang sangu teh
karek 30 tahun aja isuk-isuk goreng pisang beak 3 lepet 2 puding 3 sedang can sebab budaya nu disebut makan di urang mah kudu ngadaang sama saja dengan bicara takwa. Setiap Jumat takwa itu diomongkan dina khutbah. Naon sababna? Makanan pokok. Seperti ajengan jajan rek ngaji di mana wae selalu menyampaikan iman, Islam, ihsan. Kenapa? Sebab itu rukun utama agama. Ada rukun Islam, ada rukun agama Islam. Sabaraha rukun Islam? 1 2 3 4 5. Sabaraha rukun agama Islam? 1 2 3. Tiraha maneh lancar ditanya gitu. Jujur lah sanes ulin ka dieu. Kamari nama giung kene itu rukun Islam, rukun agama Islam. Cesena mah rukun Islam. Ya, dasarna hadis sahih. Ku anu masuk disebut hadis giung, non sababna disebut qudsi lain, disebut hadis biasa lain. Hadis qudsi ti Gusti Allah, tapi langsung melalui malak Jibril, orsinil teksna redaksina langsung gitu qudsi jadina. Hadis iman, Islam, ihsan sebenarnya langsung dari Allah tapi pakai bahasa manusia jadi lain qudsi. Kalau di dalam kitab Sahih Bukhari riwayatnya dari Abu Hurairah yang menerima dari Rasulnya. Abu Hurairah khodim sing resep jadi khodim ulama teh ya katingalina di urang teu peuti resep deket jeung ulama komo jeung ajengan jajan mah mineng nitah jeung sok nyarekan wae teu peuti hayang dikebutuh teh kana ilmuna we cenah dititahna mah embung pangarsa Abah berapa puluh khodimnya jalmi nu merekat di Sukabumi, Bah Anta, Bah Wiranta, keluarga Pak Nih dulu masrahkan diri bah ya abdi hoyong hidmah lain sapoe 2 poe saumur hirup imah gede ka Mekah bisa ngahodaman waliullah cing resepnya ngahodaman ulama punten ya pangarsa Abuya Haji Ade, pangarsa Ama Haji Ade, Kang Oman dan lain-lain kana ge loba nu sok nu ngahidmah ridho teu kuliah teu dina naon aya nu saminggu sakali datang sabulan sakali datang di Suryalaya saha nu bebersih urang Tegal ridho we bebersih teu kuliah teu naon alhamdulillah urang Sukabumi macan aya nu daekeun di Suryalaya glamor Sukabumi salah satu daerah anu masyarakatna glamor Sukabumi di mana kanyahoanana tina HP saya ngaprak jalan selatan di Bandung, Tasik, terus Kebumen dan lain sebagainya tika Jogja baretoman yangan menara HP sulit Sukabumi mah di Tegal buleud rajek nurek ngarit HP nu kuling ngoret di nini lebah gitu nama halus lah halus tak hadisna tuh kalau dalam Muslim Sahih Muslim di Sayyidina Umar radhiyallahu an mertua Rasulullah khalifah kedua kalimatnya panjang baca aku sararea bismillahirrahmanirrahim breng loba nu balem kunaon teh maca sararea gunul boro-boro nu gunul nu gondrong ge sararea sih ya sudah tuh inilah disebutnya ummul hadis induk hadis semua Al-Quran 6.666 ayat menurut salah satu pendapat
yang banyak diikuti adalah 6.000 sekian. Ada yang mengatakan tidak 6.664 tapi 6.400. Hegae ari geus ngitung mah kudu jadi riweuh nyanyalahkeun batur muka panggih ku maneh sakitu gitu menyebutkan 6.660 lain gagabah. Syekh Haqi An-Nazili ya, lihat di dalam Khazinatul Asrar kitab hikmat anu di Sukabumi mah di Jawa Barat kitab hikmatnya dicokot jimat wungkul ari ibadah nama dihandap henteu aing nyaho sia dihandap nama bab ibadahna teu pati dibuka gitu ajimatna ayat kursi 5555 88 10 eta jangan bisa ngomong gitu apa sih tukang nu kitu tadina ayeuna dipicen jangan henteu dituna da sok perlu sekali-kali mah incu aneh malam kamari ceri kue sabubuting dibuka Khazinatul Asrar neangan azimah al-masru lamun budak aya gangguan tulis nu kitu tuna membantah pindah deui teh kamari itu ka dieu dararep budakna Islam kene eta oge anu goreng patut teh naon euy urang yakin kanu kitu jadi goreng ibadah eta usjun lain salah ilmu hikmah tapi akidah. Alhamdulillah orang yang nasi sebuah Jumat teu salat ge ka insyaallah rezeki malawa cenah. Itunya saudaraku ya, saya tidak anti terhadap ilmunya, Sati Panguragan, Sati Salaeri, Sati Jabudipa. Maka dijadikan menjadi gambar tripod. Naon cenah? Rukun Islam berapa? Rukun agama Islam. Sekali lagi ternyata di Asia Tenggara yang populer cuma dua, iman Islam. Ini pakai ilmu penelitian. Selain saya Kiai Gober, Kiai Nusok memakai androk cek tersebut mah, pakai samping. Kunaon jangan resep pakai samping. Alhamdulillah, nu seret sabun mah. Tiba heula modelnya kieu we goblok. Geus lah eta mah dalil ulama NU sok bisa samping gitu. Geus. Baik. Selain saya orang Salafiyah, kebenaran saya juga diakui sebagai akademisi. Orang kampus. Malah jadi tukang mapatahan para guru besar. Tong ameknya ada kematung. Mun maneh nu dionang nagara. Tuh, ini apa? Kaki kamera, kakinya berapa? Coba patahkan satu, roboh dia. Sejak penjajahan Katolik Portugis, sejak penjajahan apa itu Protestan Belanda. Jangan jajan itu wani ngomong gitu gagabah ente gagabah dalin cek anak cek Profesor Dr. Ahmad Mansur Surya Nagara tos meser buku yencan lantaran duitnya biaku udud jeung biaku jajan baca udud matarangan jajan beukiu pek wae aya hayang henteng udud anak teu wani sungang singgung baca jajan cing sadiakeun sabulan sakali teh keur meuli buku supaya nyaho. Kita seakan-akan ditipu dari dulu. Penjajah itu hanya menjajah ekonomi, padahal penjajah itu perintah Vatikan itu. Perintah Vatikan. Islam geus asup tuh euy ka Hindia belakang, disebutna urang teh Hindia belakang. Brik euy. Ngoduit cing loba, mau bedio. Ka ditu. Jadilah penjajahan. Islam 3 dipatahkan satu, yang populer hanya 2. Buktinya kalau kita mohon doa, kita sering mengatakan Kiai mohon doa untuk saya dan keluarga semoga dikuatkan iman. Hijri tara disebut ihsan. Sok aya ngomong ka si Wa, Bismillahirrahmanirrahim. Wa nyungkeun doa untuk saya dan keluarga semoga dikuatkan. Aduh, tirah ngomong gitu. Mimitian sebarkeun. Itu
perlawanan penjajahan itu. Yang pulang baru Belanda, jelemana sistemnya masih bercokol. Berandaang beri nangtung mana tete sunnah Hollandia sunnah Holland puntennya termasuk saya aya keroncong di orang aya nanti mana eta asalna di Portugis ya baheula mah di urang mah eta we gamelan indang pencak geus lain soal nu kitu na tuh iman Islam. Kenapa ihsan ini seakan tersisih? Sengaja oleh pihak luar Islam dipisahkan agar umat Islam itu biarkan imannya kuat, Islamnya kuat, tapi ihsannya jangan berfungsi. Sebab kalau ihsan berfungsi, maka dia akan menjadi muhsin. Ahsana yusinu bahwa wallahu yuhibbul muhsin. Nggak bisa ngadalil mana, nggak bisa nyambungkeun mana. Dalil eta namanya heuan kaitan jeung ihsan nyambungkeun da can profesional Pak. Ku teu geunah eta wajibna. Nya bade teh geus laku kana bodoh. Tita pidato hareupeun para dosen namanya beblek-blek. Sorry ya, sok-sok urang tingkatkeun latihan di dieu geura. Saya latih Anda teu kudu mayar. Tuh geunah nanti jeung tempat sadia. Dahar geus sadia tinggal daekna batih 3 poe gemleng naik ini menjadi petinju yang profesional tapi teu boga pelatih paling tetep gelutna di bibir toko benjol minum tara jadi juara boga pelatihan hayang boga pelatih hayang gratis hayang mayar bergengsi ternyata pelatihnya ridhoan syukur. Mau saya sodorkan pelatih, mau yang level regional, nasional, internasional. Daek dilatih ku ana? Ayo nama ngomongnya, sok tiap menjelang manakib 3 poe waktu sadiakeun. Anu dikir kene latihan dakwah kana kitab kuning jeung segala rupa. Sok ku ana disadiakeun 3 poe eta mah. Bukan hanya aurat zikir saja, anu aurat karena zikir, aurat karena rizki. Itu rupan tarekatnya tuh menang udah rizki cek saha. Ai sholat ibadah lain, ibadah penting, ibadah tidak penting, ibadah utama, ibadah pelengkap. Dalam sholat ada mohon rizki enggak? Coba katakan warzuqni. Sholat wae teu lepas tina warzuqni. Rabbi firli itu ya Allah ampuni saya diampura noni warhamni Gusti cingnya ka abdinya komo pan maneh teh menangian urang bae noni teh wajburni Gusti amal abdi loba salahna pangnamalankeun siap aing jadi tamalban heuh namalan amal siap wajib noni warpani Gusti abdi teh darajat hayang naik komo ditaekeun nya abdi teh naik mungkin maneh masih jadi kuli bangunan tapi mulia nu disebutkeun naik darajat teh lain poe ieu jadi kuli isukan jadi pemborong kelanan yang disebutkan mulia di hadapan Allah adalah takwa teu pira tukang manggul tapi tukang manggul soleh eta ngaranna luhur darajat buktina hese nganggur loba nu make resep lah gawe kasih eta teh cenah ikhlas jelemana ridho jelemana teu hitungan tuh nya jadi ustad mulia warpani abdi menganukur jadi pemulung Pak pemulung itu di satu pihak membantu pemerintah dalam kebersihan di lain pihak lapangan kerja asupannya kana warpani asupannya kana warpani kade bisa lah Pak ulah ku emosi eta na nganileuna warpani teh kitu nya tapi aya mah kaya zukni fiil isim madi mudhari amar naon papilna ro ain fiil
zai lampiil qaf masdarna rizqun kuliun jujiun juk mantek kuliun tuh ai make ilmu mas teh warjuk bige brai we warjuk teh pil amartina rozako teh masdarna teh rizqun teh ditinjau ku ilmu mah teh kuliun hartina kuliun teh masuk kepada semua jujudnya banyak, maka lamun dipanjangkeun cek urang ka Gusti warzuk di Gusti beas ai panya teh salat mah teu kuat kait jeung beas nya pasta ini bisa beri nanti itu minum ke mana bisa langsung aja kan makan mobil warjuk nih kan mobil nanti bojo ducan boga nih nanti androk kan temennya temake androk ngalangkang mana telak-telak kudu can boga pan menikos sniper jago tembak nanti rokok hege lah dah kasup kene nanti itu mana make begitu kolor atuh situ jadi lebat wa kolor karena salat masuk itu kaos kutang BH anu segitiga nanti imah tanah sawah apa pesawat terbang kereta api helikopter gitu wah gitu jadi ulah disebut-sebut jadi lingkungan ajeun jadi tersep kita hubbud dunya jeung jadi nah mobil bala-bala teuing hor keperluan manusia jeung urang teh beda nah itu imah gede-gede teuing lamun letek di mana mana kalau mana kibat kurang keneh ya tambahan deui entang sok ngukur anakku ente da keperluanna beda maneh mah semahna ge 3 teh sabulan sakali nu nagih gitu geus manehna ge nyumput bejakeun eueuh kitu nggak ingat apal watak jelema mah warzuki matak tong sok kagok cing getol salat peuting saja bati sholat fardu awal waktu berjamaah sing getol salat tuh usahakan tong ayak peuting kosong tina tahajud pernah tinggalin tahajud dalam seminggu berapa malam memangnya seminggu berapa malam jadi sisanya berapa ya kene nunggus manggeus ya kudu dikorehkeun ya kalau teu dikorehkeun malam ieu macet seumur-umur. Ada 2 ilustrasi, 2 filosofi yang perlu dipahami. Rek ngala jamu na lair kudu make gantar benang jamu gantar na dialungkeun coba ngomong cerdas pada namanya ya masyarakat pada namanya itu aja nganti Pangandaran sauntu orang Subang orang Purwakarta itu loba orang mana kak di Banten aya di Jakarta aya seberapa provinsi nu hadir di Riau aya alhamdulillah no. Balik teh suka teh ngomong aduh hek teu bisa bahasa Sunda euy ngambil jambunya lair jambunya jauh lair mah jauh terpaksa pakai galah jambunya didapatkan galahnya dibuat seperti itulah umat Islam Asia Tenggara termasuk Indonesia tahajudnya itu tahajud galah kalau ada keperluan keinginan sakit hati getol tahajud ini getol tahajud imah can boga imah mitoha galak
diparengkeun dikabul ku Allah aya jalan tika bisa boga imah kang kumaha tahajud alhamdulillah prek we da imahna ge geus boga jadi hati buka kendaraan ini-initan kemana-mana alhamdulillah dikabul ku Allah tak prek tahajudna sebab tahajudna tahajud gantar halus goreng dibanding jeung nu tara pisan mah halus ulah sok aku goreng batur ngan ari kitu teh bager eta nikmat anu dibikeun ku Allah teh sering hilang lagi cepet lagi hilang sebenarnya mensyukuri itu mengikat nikmat jadi kalau nikmat ingin tidak lepas dari kamu bahkan bertambah syukuri sebab orang yang mendapatkan nikmat tidak disyukuri sampai dengan ia ingin melepaskan nikmat itu hati-hati ini filosofi luar biasa dari Rasulullah ayo orang malah menggas benang asal mau lepas daya mantap gagabah we kana ibadah lepas daya oh no baik oh gitu geuninganan tahajud kan gantar ayeuna kumaha tuh wa tahajud syukur tahajud maneh terek nahaon imah geus gede mobil geus loba ka Mekah minum pakaian aralus sawah lega segala rupa banyak kenapa kamu rajin salat malam pengen syukur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling mulia tapi kalau ibadah kalau salat sampai bengkak kakinya Ibu Aisyah bertanya ya Rasulullah untuk apa engkau salat banyak-banyak sampai bengkak kakimu padahal engkau sudah diampuni oleh Allah kalaupun ada dosa apalagi engkau tidak punya dosa engkau manusia yang sangat dekat dengan Allah sudah dijamin selamat oleh Allah buat apa banyak-banyak sholat ya Rasulullah afala uhibbu an akuna abdan syakura aku ingin menjadi hamba yang syukur sing tepa amin sing tepa kanu ngomong loh jeung kanu ngadenge da termasuk anu belum bentuk depan anak maneh leuwih eta masuk aya buntutan mau balik mah tukang silat letak pan siap ada niat yang kedua ibu leungit emas dikorehan lantarannya teka panggih peuting teangan beurang ciri naon tah cirinya kana naon suka ada bolongnya bagaimanapun yang namanya manusia mungkin tadi malam ronda malam meleknya agak lama maka tahajud jadi kaliwat kumaha carana tamal gancangan ku salat mutlak penting tadi orang tinggalin tahajud aduh aing leungit emas di teangan ku saya kumaha carana salat we teu niat tahajud ngagantian salat sore ku Allah dinilai bener sianya sering-sering begitu nanti Allah menilai karena itu aku berikan hidayah kepadamu maneh mah teu kudu capek ge hideung engkena jadi si horeng menang hidayah teu kudu berjuang heula salah satu bukti orang yang sayang tadi malam ketinggalan paginya ditambah bisa jadi duhana jadi loba napa Kang salat duha 8 masih kena ditambah kene wae ngamal puting tadi itu tahajud pernah ngamal tahajud bener wakanya kurang kasih sayang Bu hilang emas tidak dicari ini menunjukkan dia kurang tidak sayang terhadap barang itu hilang sholat tadi malam tadi tamal isukna menunjukkan dia dianggap lewat aja kene lah dangke putingnya ya di puting liwat deh paham dulu ih sok hayang di tengah cungai anak mah teh bisi dia lah entok angkat tangan nukum si tinggalun tahajud nu teu ngangkat tangan berarti teratinggalun gitu jadi ngalobaan mah maaf tidak bermaksud ujubria maaf Allah memerintahkan untuk bersyukur angkat tangan yang
setiap malamnya selalu ada tahajud, kecuali gangguan yang sangat berat, sakit keras dan lain sebagainya, angkat tangan. Tak gening ada di itu lain ujub, pek wae ngomong kieu mah hareupeun dina majelis kieu. Usahakan ya, usahakan, amin. Anta budallaha ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu. Kenapa ihsan menjadi lepas, copot dari umat Islam dunia termasuk Asia Tenggara? Karena ada dua sebab. Tuh, ayo make ilmu mah bijil dua sebab. Tina kitab naon? Kitab benang ana we da anu mah geus berwenang nyieun kitab, ieu maneh. Ya, ieu mah kitab teh kudu ti Arab jadi itu. Kudu mancung. Penyusun kitab teh loba demes tahu. Ai mampuheun otakna. Ya, nu disebut karya ilmiah, saya batu menang mah. Karena diteliti, oh iya penyebabnya dua. Ihsan kenapa lepas dari umat Islam? Yang pertama, karena ada grand skenario dari pihak yang memusuhi Islam agar umat Islam ini lepas dari ihsan, karena telah dirasakan ketika penjajahan di Indonesia, orang-orang yang sulit ditaklukkan adalah para wali. Tidak ada komusnya, ada wali yang pro Belanda dulu. Yang terkadang pro Belanda adalah sultan. Orang Islam punya jabatan, tapi hatinya tidak tangguh. Itu yang menjadi pengkhianat negara, pengkhianat bangsa dulu. Pangeran Diponegoro diundang oleh gubernur Belanda, disediakan minuman yang enak-enak, termasuk minuman keras. Bagaimana beliau sikapnya terhadap si Belanda? Padahal dibibitaan dengan uang dan segala macam. Banyak yang belok berpihak pada Belanda. Diponegoro diambillah minuman keras. Seblok ini kan banget Belanda. Hati-hati, kiai-kiai anu boga jiwa juang, anu militan, mal galuang-galeang hirupna. Jima asal mengih duit paduli ting ti jelema nu rek ngaruksak, ngagayem mah. Teu bernilai jelema kitu. Ajan sorbana 3 meter ge kana. Ya. Siapa lagi? Pangeran Santri. Dari mana beliau? Dari kerajaan Surakarta, sang pangeran calon raja. Tapi tidak mau berpihak kepada Belanda, maka beliau berkelana jalan kaki sampai ke Sukabumi, ke kaki Gunung Salak, dan beliau wafat di sana. Alhamdulillah, kitab panduannya aya di urang. Alhamdulillah, banyak Pak. Siapa lagi? Pasukan-pasukan Mataram dari Yogyakarta. Burisat kemana-mana, antara lain ke Sukabumi. Siapa diantaranya? Yang Kutawesi itu Ustaz Ejan lebih hafal daripada saya. Banyak. Sejarah can ke yang Kutawesi. Dan kalau anda lewat ke Jalan Veteran sebelum madrasah dulu STAI, sekarang Juwaini di situ. Aya makam, prihatin. Makam nangis dibuburkan sampah basok. Sebab orang Sukabumi Wahabi anti, ahli sunnah kedua. Syariatnya ku tim mana di benahan doi, jadi siga makam doi. Sebab menurut sejarah dia salah seorang yang menyebarkan Islam di Sukabumi. Beliau adalah prajurit Mataram. Syekh Mursyid, di mana makamnya? Dekat Grand City, dekat Paragi Disco. Grand City di Jalan Gunung Parang, sebelah wetan aya tangkal Kamboja loba makam itu Syekh Mursyid itu. Insyaallah waliyun min auliyaillah. Hajarhan euy kadinya geura. Ngan hiji asup kadinya sabab kudu ngaliwatan imah batur. Syekh Ibrahim, di mana makamnya? Belakang Bank Mandiri. Sukabumi teh gudang 125 makam para mujahidin mengislamkan. Bagaimana di Sukabumi ada 2,5 juta umat Islam kalau dulunya tidak ada yang mengislamkan, saudaraku? Iya maneh menang
Mungkin di antara anak-anak Allah diberi barokah karena saya menghormati leluhur. Ieu mah ai ka Wali Songo, ka mana meuli jarah abring-abringan puluhan bos. Ka Banten puluhan bos, anu na cukang irung, nu gede jasa nang islamkeun urang diliwatan. Hirup pendejang. 3 bulan sekali lah kita jamaah manakib atau jamaah majelis taklim Az-Zainiyah, urang sama-sama ngabring ziarah. 3 bulan sekali. Ke sekali-kali mungkin menjelang manakiban nugas daratan ka dieu bri urang ziarah ka luluhur-luluhur Sukabumi. Tuhnya siap aya geus kaharti mah. Heueuh bener euy. Urang teh ka mana-mana di jaraha. Ayeuna cukang irung diliwatan. Padahal nu boga jasa gede di antarana nu cara raket bageut. Baik. Yang pertama karena tahu orang-orang yang memusuhi Islam ternyata yang sulit ditaklukkan adalah orang-orang yang mencapai tingkat waliullah atau pengikut para wali. Ada apa gerangan di kalangan para wali? Ada ihsan. Ihsan itu bahasa hadisnya. Yang diterjemahkan ihsan adalah anta'budallah, kamu ibadah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Kalau kamu tidak mampu seakan-akan melihat Allah, maka ketahuilah bahwa Allah sangat melihat kamu. Itulah ihsan. Gara-gara ada ini dituangkan dalam ilmu apa? Tasawuf. Dipraktekkan dengan torekat. Tasawuf tanpa torekat, resep tidak masak. Torekat tanpa ilmu, masak tidak pakai resep. Jadi tasawufnya pahami, torekatnya amalkan. Jujungkiran 7 pasiran ngago goreng ajengan jejen. Bisa jadi Kiai Sukabumi ngago goreng saya, Kiai Jawa Barat mengakui. Kiai Jawa Barat tidak mengakui saya, nasional mengakui. Kadang-kadang orang Sukabumi menilai saya anak subjektif atau objektif, kecampuran ku dengki, dengdem dan lain-lain sieun kaelehkeun. Jadi batur teh wah bener nah, da geus ijit wah bener nah batur teh. Cara nyanghareupan budak ogo, kita gendong anak, anaknya anak manja, anak ogo, non ogo teh. Kolokan, wah, pangkuku orang mau apa, pengen makan, iya ini makan, nggak pakai daging, iya ini daging, sendoknya nggak mau itu, ini sendoknya enak, ya, pengen naik mobil makanya. Isuk tika burit tungtungan nyatu terdaikeun tulus. Dari pagi sampai sore akhirnya makan tidak jadi si anak karena banyak syarat itu. Yang harapan jelema dengki mah kitu tah. Terdaikeun alus urang teh. Jadi abdi teh kieu pangarsa abdi teh nyieun pasantren kieu memang alus tapi jangan jejin teh salahna teh eta pasantrenna tiris. Duh, soal tiris jadi persoalan. Kieu pengarsa abdi sering ka Singapura, hayang tiris teh mahal. Kudu masang AC, di abdi mah AC-na teu kudu dipaehan. Memang bener sih. Tapi tungtungna ku aing teh diwaro sangeuk aing ngawangkong jeung siat. Jadi tepak ka urang gede. Antara maneh moyok bae ka urang jadi urang hayang moyok maneh Pak. Sok aya loba silih poyok mah aing marukan teu ahli ya. Teu kudu masantren heula moyok batur. Motor Honda bagus. Banyak yang senang. Yamaha banyak peminat. Vespa juga ada yang mau. Tapi kalau dengki, orang dengki terhadap pembuat motor, daul bener nih. Nih Pak, nih motor hebat nih, Vario. Oh iya, tapi genyotan kurang.
salah deh wah. Asongkeun Yamaha 4 tak tong 2 tak merah ganeng ginyotan hebat tapi tenaga lemah dipakai ke puncak